Bueno, muy buen y bendecido día. Aquí desde Barrio Obrero, en el especialista, le habla Rigoberto Rodríguez. Nos trajeron esta alarma porque no funciona el cierre centralizado. O sea, no baja los seguros del vehículo. Bueno, la falla está en este dispositivo, en este circuito integrado, que es el amplificador de corriente que envía señal a este puerto y de allí la conexión del cierre centralizado del vehículo. Bueno, vamos a cambiarlo. Seguimos con el video. Bueno, aquí tenemos el reemplazo. Ya lo vamos a cambiar, ya lo vamos a instalar. Y para corregir el problema de la alarma. Bueno, ya hemos cambiado el circuito integrado, ya tenemos el módulo conectado, aquí está. Cierra y abre perfecto. Bueno, otro trabajo hecho aquí en el especialista, Barrio Obrero San Cristóbal. Tráenos tu alarma, cualquier problema que tengas con tu alarma o control remoto.